Hello. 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 No, that you don't talk. I'm going to listen to you. Cost is what? Hello. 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 Dainan debre. Thidni hoina ni. Esko haina ta esko kya ho he yo yo arkai huncha ke ta esko sirana sunna ek jodi. Bolta ya. E jandina ma yo. Jandina bhane ta hamle. Ha. Hello. Ha. Chhik cha. Aikai cha agir ko ke la. Aikai ma ta. What's the house under the game? Well, you can kind of have it sooner than the body of the swimming. Well, the swimming. Can I audit again? Audio. I have a boy. Forget in jay, forget the gate. Forget Hina. Forget and then cost a sign is in the gate. One time. Hello? Bahanbo? Ustayo. Ustayo, Hina. Oh, I would have gone on the argument in the law. I have you. You know how you. Honey, I'll argue in there. Oh, I don't know what you are. I mean, well, for him. Sorry, I was a rather with Pat Sagar. I think I got you in. You are a rather than Pat Sagar. I think. Oh, it's Lakai do kasar, kasar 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 k